Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui dans cette émission, hein, grande émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu, puisque aujourd'hui la cuisine encore, encore et encore. On aura le plaisir aujourd'hui de vous faire goûter un petit plat bien chez nous, un plat que les gens de la côte, de temps en temps, mangeaient ça. Ben, c'est du poisson, poisson de rivière. Et qui connaît pas le lapia ? En fait, de son nom scientifique, je sais pas, mais en tout cas, dans le monde entier, on l'appelle le tilapia. Je sais pas pourquoi on a mis un petit devant dans le monde entier, alors que nous, ici à La Réunion, on a enlevé le petit, parce qu'ici, on a l'habitude d'appeler un petit piment, un petit morceau de pain, un petit grain, un petit peu de riz. On rajoute ti devant tout ici, hein, sauf le lapia. Oui, parce que le lapia, ici, on a enlevé le ti. Et c'est un poisson de rivière, bien entendu, hein, qui peuple un petit peu presque tous les rivières du monde, on va dire, hein. C'est de la famille des carpes, hein. Et aujourd'hui, c'est Sully avec Olivia qui vont, pardon, nous cuisiner ça. À côté, bien entendu, il y aura un petit rougail salé, comme on aime bien le petit rougail salé, parce qu'au cas où il y a des gens qui n'aiment pas le poisson, donc ça, c'est Toto qui va le faire. Il y a Bernard qui est arrivé aussi déjà, qui est en train de préparer de l'autre côté pour cette émission de cuisine. On aura aussi pas mal de personnes, puisqu'on sera rejoint tout au long de cette émission-là par Didier Mazo, oui, Didier Mazo qui a décidé de venir cuisiner avec nous aussi, hein. Donc, mais on aura aussi d'autres personnalités, hein, qui seront là, d'autres personnes que vous connaissez un petit peu moins bien, mais qui font partie des grandes institutions de La Réunion. Je vous dis pas plus, on les verra tout à l'heure, tout au long de cette émission-là. En tout cas, nous, on a l'équipe de Kanal Austral, bien entendu, qui seront présents. Et puis après, la cuisine avec Sully et puis Olivia, non pas Olivia, Alexia, pardon, hein, Alexia, qui va nous cuisiner ce bon petit cari de tilapia, hein, ou bien de lapia, hein. En tout cas, moi, je vais repenser un petit peu à ma jeunesse quand on allait pêcher le petit lapia, lorsque, comme on dit chez nous, la rivière té désann, donc il veut dire que quand la rivière était en crue, et c'est là où le petit lapia, ben, té bèk bien, ben, on pouvait les attraper avec un ver de terre, parce que ça se pêche avec un ver de terre. Après, bon, on a d'autres façons aussi de le pêcher. Il y a un peu qui faisait pratiquer de la pêche sous-marine dans les rivières pour aller pêcher aussi le petit lapia, hein. Donc, c'était un petit peu illégal, mais bon, il y avait ça aussi dans le temps. Et puis après, il y a eu une trentaine d'années de cela, on pêchait le lapia beaucoup plus illégalement que cela, puisque on le pêchait à coups de dynamite. Oui, on envoyait des dynamites dans l'eau, hein, et ça explosait tout. Et puis après, on retrouvait les petits lapias qui étaient ventre en l'air en surface et on allait les récupérer. Non pas là d'un temps que ces jeunes de 20 ans ne peuvent pas connaître, et surtout qu'il faut pas qu'ils connaissent parce que c'est vraiment interdit, parce que là, ça détruit toute la faune dans les rivières, hein. Et après, les poisons dans les rivières aussi, c'était pratique, hein, monnaie courante, comme on va dire, dans cette période-là, puisqu'on pêchait aussi avec ça de l'eau de Javel, par exemple, qu'on redéversait dans les rivières, et donc ça saoulait les anguilles, les petits lapias et tout ça, puis on allait les ramasser. Bref, il y avait plusieurs façons avant, illégales et qui n'étaient vraiment pas écologiques pour pêcher le petit lapia. Aujourd'hui, on pêche le petit lapia en élevage et aussi un petit peu au bord de la rivière lorsqu'on veut s'amuser. Alors, il y a des endroits où on peut pêcher le petit lapia tranquillement. C'est par exemple à Salazie, si un jour vous montez au Grand Étang à Salazie, hein, il y en a énormément, mais c'est des petits, hein, ils sont pas très gros. Et là, on peut faire plaisir en venant pêcher normalement, sans autorisation, on va dire, puisque c'est libre de tout. Tout le monde vient pêcher là, de toute façon, hein. Voilà, aujourd'hui, on va les cuisiner. Les petits lapias, pendant que je vous parle, à côté, vous avez dû voir un petit peu à quoi ça ressemble, puisque Sully m'a envoyé des images du petit lapia hier soir quand il était en train de le récupérer, il a nettoyé et tout. Donc, quand ça va arriver dans un instant, on n'aura plus qu'à les faire cuire. Voilà, donc on se retrouve dans un petit instant pour cuisiner ce petit lapia-là. Et puis après, on se retrouve tout au long de l'émission pour participer à tout ce qu'on appelle chez nous la bonne ambiance de Kanal Austral. Alors, bien, on prépare la table. Ben, un petit bonjour à toute La Réunion, hein. Toute La Réunion, toute ma métropole, tout péi i gard anou, hein. Donk la, zordi, mi prépar la tab. É mintnan, moin, la pèrsone ki vien, tout lé paré, é nou néna in ti pé lavantaz sur lavansman osi. Ah bon ? Nou prépar son boi, nou mèt la. Ouais, ouais, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, la, ou fine prépar son boi tout la. Hein ? Parske zordi, konm ma di talèr dan lintrodiksyon, i sa manz tilapia la. Tilapia. Hein, ou la pa ti pèsh tilapia, ou, kan té jenn ? Ah, moin. Hein ? Bokou ankor, nou la, ben, Nou té fé kui la pièr tou lé semèn, poison té manz prèsk tou lé zour, nou, marmay vilaz. Vilaz, marmay vilaz, Sint-Sizane, hein. Tou lé zour, nou manz poison. Bon, nou fé in ti koukou tout bann kamarad vilaz, hein. Ouais, in ti koukou tout marmay vilaz, ou pa marmay vilaz, tout intélijan. Hein, manz bonpé poison, sé pou sa. Sé sa, bin. Ouais, lé bon, alor, é donk la, lo tab lé préparé. Oui. Donk, bin, mi fé in ti big up a la pèrsone ki la fé la kuizine. Donk, Sully Adam avèk, Sully Adam avèk Alexia. Alexia, hein, é donk, bin, bon kuizine. Ouais. É bon apéti, bon midi. Lé bon, alor, nou nora dot pèrsone si talèr va arivé, hein. Alé, nou artrouv. À tout à l'heure. Koman ou fé, ou fé out ji, hein ? Bin, out ji sitron. Parske, o fèt, la, nou évit, nou, lalkol, tousala, ou konpran ? Ouais. Donk, ou fé, lé jan i vien, i pran sa, épi sa, sé bon pou la santé, tu vois ? Ah, ou pran sa toultan, ou ? Ouais. Hein, regard lo kor, koman fine arivé, la. Hein ? Ouais, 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 ouais. Li antrèn in ti pé, sa, bon. Ji sitron tou lé matin. Ah oui, ji sitron tou lé matin. Ouais. É bonpé de légim kri lo soir. Ah ouais. Ah, sé bon pou la santé. É ou di amoin konmsa, sa fé kèlk zour, koman Sa fé 2 semèn ke mi manz pa ditou de ri, ke légim kri lo soir. Dakor, dakor. Le jour du tournage de l'émission, hein, donc aujourd'hui, hein, bon, l'émission sera diffusée d'ici une quinzaine de jours, mais bon, aujourd'hui, le jour de l'émission, c'est la journée mondiale des végétariens. Végétarien, voilà. Voilà, c'est ça, hein. É figir ke, kroi pa ke lé jan i manz plis de la viann, sé plis an bone santé, hein. Sélui ki manz de légim, de légim kri, koi ke se soi an salad, bin, sé méyèr pou son kor. Bah oui, mé i fo in ti pé de protéine osi dedan. Bin, néna dé shoz ke néna protéine dedan, pa absoliman. Tazantan, in ti bout la viann, i fo. Mé pa parske si ou manz la viann gran matin, ou manz in pin bouson, midi, ou manz in poulé griyé, lo soir, ou manz in stèk pork, bin, alor, ou devien amérikin, la. Oui, mé nora pi pou la planèt, tro de viann. Ouais, i fo nou pans osi pou la planèt, pou dot pèrsone osi. Déza, i paré ke dopi lo milié de lané, la, nou fine konsom tout lé rézèrv natirèl de la planèt. Hein ? Nou nora pi la plas pou... La, nou lé an sirsi, nou konsom sur lané proshèn, nou, la, hein. Sé tro, sé tro, fo lé jan i réfléshi. Fo évité, bin, manz, lontan, la, kan té mizèr lontan mèm, nou té manz la viann ke lo dimansh. In poul lo dimansh oubien in kok. Mé nou té pa maléré la semèn, hein. Nou té manz nout poi, zanbokal, in ti pé piman dedan. Bin, nou té an form mèm, té manz maniok, patat, nou té an form mèm. Ouais, ouais. Fodré lé jan i rofé sa, ou va oir koman zot kor i vien. Lé bon, alor, ok, alor. Mé an tou ka, zordi, nou na poison. Hein ? Ouais. Hein ? Mi fé in ti big up, ouais, mi fé in ti big up a mon frèr Yvon de Saint-Louis é tout lé jan de Saint-Louis. É mi fé in ti big up a mon bann kouzin Tampon, Gabriel, sa fanm, Patricia, épi sé zanfan. Dakor, alor, ok. Bin, bon, bin, sa gout out ti ji de sitron, hein, avèk dedan de lo, in ti pé de sik, épi apré, pa de lo, ou la mèt plito de Schweppes, hein. Non, non, sé Schweppes, sa. Sé Schweppes a l'intérieur, hein, voilà, é in ti pé de ji de kann a sik osi dedan. Voilà, in ti pé kann a sik dedan. In ti pé de ji de kann a sik dedan, hein. Voilà, hein, zis pou in ti gou in pé sikré, hein. Voilà. Hein, le sweet. Gout, mi vé oir. Voilà, bin, vas-y, gout alor. Hein ? Déza, sa i san bon, hein. Ah ouais. Excellent. Excellent. Lé bon. Bon, bin, alé, banna i ariv in instan, nou komans la kuizine apré. Bye bye. Lo gro, nou la kalé tout suit, ouais. Ah bon ? Koman sa va, Alexia ? Ça va très bien. Ça va bien ? Oui. Ben, ça va, ça va. Il paraît k'ou fé pa la kuizine zordi ? Ouais, aujourd'hui, c'est l'homme qui fait la cuisine, c'est pas moi. Ah bon ? Ben oui. Ou lé sèl ki fé sa, ou ? Ah, si. Oui. Parske dabitid, ah, ou kuizine shé ou ? Voilà, mé la, oui, isi osi. Hein. Mé la, nou la shanj in ti kou. Shanj in ti pé, alor. Mésyé zordi, zordi, madam lé pozé zordi. Sé pou sa k'ou la mèt out talon konm Julie zordi, la, hein ? Voilà, exactement. Voilà, voilà. Julie, alor, aou donk kuizine ? Ah, moin, hein ? Toultan zépis, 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 zépis zordi i vien dan kari, sé... Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La di, ou fé mèm pa zépis, ou zordi rien. Non, mèm pa, zordi, sa asiz. Ben non, mé ma fine fé mon manikir, ah, ou fine fé zong, ou fé tout, donk zordi ou asiz. Zordi mi asiz. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, moin, kan li fé la kuizine, pran pa zépis pou li, zordi la. Hein. Pa zépis, rien. Moin, di mèrsi Bernard, alor Bernard prépar tab pou ou, hein. Mèrsi, mon frèr. Voilà, Bernard bien prépar la tab la. Atann, atann, mi rogard in ti kou. Mé ousa ou gingn bann gro koral, la pièr konmsa, la pièr roz konmsa la an plis ? Ah oui. Hein ? Sa i sort Sint-Sizane mèm sa. Sint-Sizane mèm sa. La vien d'élevaz, vien parti la pèsh. Ah, parti la pèsh. Parti la pèsh, mé la rivièr pa désann la. Sa mon kamarad Suliman. Hein. Ouais. Suliman la parti rod sa pou ou, la. Suliman la rod sa pou moin. Hein, sa mon nevé, Suliman. Ah bon ? Suliman, mon nevé. Ah ouais, Suliman. Ah bon, donk mon nevé sa trap poison pou ou, pou moin li amenn pa. Ah ben. Hein, mé Alexia, gard sa. Ah, moin mi gingn pa, hein. Lé sérié. Ben voilà, ma konm Suliman, ma di ali la proshèn foi, moin. Hein, bon, hein. Tiens pa son zorèy tro, parske mi gingn pi rien apré. Mé la, koman li trap sa ? Avèk fizi sous-marine, avèk le zin ? Fizi, voilà. Avèk fizi, sa, alor ? In ti trou dedan, avèk fizi. Ah, donk avèk fizi, mé lé pa ilégal, in pé alé pèsh fizi sous-marine dan la rivièr konmsa la ? Ben, dan la vi, néna ta zafèr lé ilégal, i fé mèm. É azot dan Kanal Austral, tout demoun va konèt apré. Oui, ben, pa grav. Pa grav, pa grav, pa grav, pa grav, hein. Eh, sa di in afèr, sa mèm konm sé bon. Sa kuizine, gingn non pou rann la zol, donk. Sa, sa, eh, sa sra pa nou pou fé fizi pou trap poison, sa rann la zol. La, pa pou in ti trou la pièr la, sa rann la zol avèk sa. Ben, bon, an tou ka, la pièr lé kosto, hein. Sa, la pièr la rivièr Sint-Sizane, sa, alor, hein. Ouais, ben oui, Sint-Sizane. Lé bon, sa, alor. I fo, i aswar trapé, ti bouz ankor. Ti bouz ankor. Koman la vi la, ben, nou voi ankor lé zimaz ki bouz a koté la, hein. Ou la mèt ali dan in filé, apré ou mèt ali dan in ti vivié koté ou, kaz laba. Voilà, omoin konmsa, i tien ali fré. Tien fré. Hein, lé bon, hein. Mé té fine prèsk mor, parske avèk kou fizi sous-marine la, oui, ben, fine bouz ankor in pé. Bouz ankor in pé, hein. Ben, parske sinon la, hein, i fo alé pèsh ali avèk vèr d'tèr kan la rivièr i désann. Mi koné pa, li téléfone amoin, li di, mi vien trapé, mi sa trapé. Bernard i koné, hein, Bernard i koné. Lontan, kan té nou té jenn, nou sa pa trap ali avèk in vèr d'tèr, in vèr sotrèl. Té dir, fri lo vèr, hein. Transpirasion i koul konmsa, mon frèr. Défoi, ben, in zourné dan fon la rivièr pou trap in ti gogot la pièr konmsa. Ou té kan ou rant out kaz, di, oh, ben, ta, mé landmin, sa va, ou atrap sa, mon. Ouais, ben, ouais, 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 ouais. Ben, bon. Donk, é la, hein, ou la ékay in ti pé, ou sa ékay in ti pé isi. É sa, l'inkonvénian de ti la pièr, sé konm li viv dan la mar, li dan la bou in pé, é donk, li néna in ti gou la tèr, hein. I fo bien nétoiyé. Bien nétoiyé, oui. Ah, dakor. Fo konèt nétoiyé, tir bien lo ti filé noir dedan, ouais, pou pa, bon, talèr, hein, avèk vinèg é tou. Avèk vinèg é tou, hein. Voilà. É ou sa fé sa koman, ou la ? Kari normal. Kari normal. A la fin, mèt in ti fèy kalopilé dedan, lé trè, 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 trè bon. Ah, ben, lé bon. Ok, alor. Ok, ben, nou va voir sa tout suit, alor. Lé bon. Hein ? Lé bon, ben, Bernard, mi lès aou kouv ali, alor, hein. In ti pla ki mark Bienvenue Kanal Austral desi. Hein, mèrsi bien. Rien, mé sa, sé plito mon sèr Aurélie. Ah bon, sé li ki fé sa, alor ? Voilà, Aurélie, Aurélie Koupaye, Aurélie Adam, Aurélie Koupaye. Hein. Ouais. Li fé ti plak la, in instan, li fé sa, mé mèm pa 3 zèr d'tan, non ? Hein, gravé, alor. Gravé, Kanal Austral, bien préparé. An tou ka, nou di mèrsi pou nou, alor. Voilà, nou di mèrsi. Lé bon. Voilà, la, nout piman, salad, la ti Kosa ou fé avèk ti mashine la, ou la ? Sa sé pou ékay poison. Sa pou ékay poison, sa, alor ? Pou ékay poison. Ah, dakor. Mèt poison bien prop, vit fé. La, sa va èt prop, la, alor, hein ? Voilà. Sé bon. Ékay lé dir, li, non ? Non, lé pa dir. Kan lé fré konmsa, lé pa dir, non. Ouais. Si lé konzélé, sa fé la. La, lé pa konzélé ditou, ditou, hein ? Non, ditou, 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 ditou. Ah ouais. Lé fré de shé fré, la, hein ? Voilà. Ah ouais, donk sa va, hein, lé pa tro dir, hein. Ouais, ouais. Voilà, koté, parèy. Gro zékay, hein. Gro zékay, ouais. Sa, sé la famiy dé karp, sa. Hein ? Ouais, sirman. Ouais, ouais, famiy dé karp, ah bon, i apèl sa, ben, hein, parske lé karp, sé in gran famiy. Mèm, ben, sé lansèt di karp koi osi, hein. Ah bon ? Parske lé karp koi, la, hein, lété fabriké a partir dé modèl de karp noir. Ouais. Hein, donk, in ti pé konm lo ti lapia mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà. É la, ou vien sèrv ali son ti tabliyé. Ah, gard, li na son ti tabliyé, tout. Ou la oubli mèt out tabliyé. Oté, érèzman, nout madam lé la. Hein ? Ah, tabliyé Kanal Austral. Sèrvi. Hein ? Eh oui. Voilà. Sèrvi. Bien fèrmé. La, lé bon, la ? Lé bon. Ben, voilà. Bon, lé bon. Ben, mi lès aou nétoiyé, alor, hein ? Non, pa de problèm. Pi mi rovien in instan, kan nou va alé talèr. Mèm pa 2 minit, nou la fini. Prop. Ah ouais ? Ouais, sa va vit, alor, hein ? Sa va vit. Konzélé, mé konzélé lé, konzélé lé dir. Pli dir pou tiré. Ouais. Kan lé fré konmsa, non, sa. Dakor, la. Voilà. Sa, fo tiré dedan, hein. Sé koi i fo tiré dedan ? Sa, lo ti trik noir la. Trik noir la. Fo bien blan dedan épi sirtou bann trik noir dedan konmsa. Ouais, ouais. Ah bon. Sa, konm di, sé ranplas Mésyé Mazo. Oui. Hein ? Mazo, sa va ? Hein ? Oui, la, dousman, dousman. Mèrsi. Bienvenue. Mèrsi. Ou lé pa tousèl parske nou néna osi Aris Lorette avèk nou. Hein ? Koman sa va, Aris ? Sa va, sa va, an form. Sa va ? An form ? Oui. Bin, mé kosa i ariv, zot dé mèt an shemiz blan konmsa la ? Sé in kod ou koi, la ? Bin, sé vandredi. Vandredi, zénéralman, in ti shemiz blan i pas touzour. Ah bon, dakor, alor, OK. Pi si ou doi pas a la télé, lé méyèr. Ah, lé méyèr, omoin la piav. Ah, koman i manz pa sa ? Bin oui. La, mi antrinn gardé koman li lé pou nétoiyé. Aris, mi dizé talèr, banna, hein, ke isi la, hein, nou di, donn amoin in ti piman, in ti morso de pin, in ti pé de ri, mèt ti dovan tout zafèr. Ouais, ouais. Mé le vré non Lapia la, sé le tilapia. Ouais. É nou, nou anlèv le ti. Ouais. Hein ? Ouais. Sé in non-sans, non ? Bin, kan ou rogard la grosèr, fo pi mèt le ti la. Fo pi mèt le ti. La, kan ou rogard la grosèr. La, le tilapia. Le tilapia. Mé son vré non a Madagascar ou mèm dan lézot péi, on l'appelle le tilapia. Ouais. Tilapia. Le tilapia, hein. Voilà. É nou, nou apèl ali le lapia. Le lapia. Le lapia. Nou, la, nou apèl lapia. Sa i pèsh kan la rivièr i désann, hein, kan la rivièr lé an kri. Exactement. Hein, é pou bann bon pêcheur, in vèr sotrèl dedan. Pou bann bon pêcheur, kan ou voi bann gro konmsa, i apèl mal rouz. Sé in mal rouz, voilà. Sé in mal rouz. Ou koné zafèr, voilà. Ah, bin, ou koné, la fé la pèsh osi, hein. Ouais. Kan ou abit bor létan, la, la plipar di tan, le sèl pasan, li té pran in ti golèt, alé éséy gard in kou koman té i fé, hein. Voilà, voilà. Lé karp, hein, sé la famiy dé karp. OK. Donk, ou di amoin konmsa, i fo anlèv tout lé ti trik noir a l'intérieur. Ah, ti trik noir, sa. Sa sé, ouais, parske li abit dan, anfin, li abit, li lé mèr. Li lé dan la vaz, li, se poison-la, hein. Li rès bonpé dan la vaz, hein. Avèk le pous i sort. Avèk le pous i sort. Voilà. Ah, ouais, ouais, dakor. Hein ? Fo pran an konsidérasion, sé ke le lapia la, lapia la poin le gou de tèr réèlman. Sé pa in gou de tèr, sé pa parske li kashèt dan la vaz pou protèz ali ke sé in poison labou. Le lapia, an fin de kont, la, li lé a la baz de l'échelle alimentaire é li manz tout lé ti alg. Tout le moun ki manz la spiruline, i koné ke la spiruline néna in gou de tèr. La spiruline néna ranpli de protéine é tout sak i s'ensuit. É le lapia, li manz, an fin de kont, o dépar, dan sa kroisans, tout sé ti alg la. Sé pou sa ke li donn in gou in pé téré. Mé le lapia, li manz pa la tèr é mi sé di koman li manz pa la bou. Voilà, voilà. Na poin zanimo, mi koné pa zanimo zordi i manz la tèr, moin. É voilà, le lapia, anfin, le vèr de tèr. Voilà. Pa le vèr de tèr. Mé li manz le vèr de tèr, li. Voilà. Mé voilà, le lapia, an fin de kont, sé in poison ki grosi trè vit é ke lé koni de la plipar dé Rényoné, é ke sé in poison ke lé trè aprésié. I pé fé ali an kari, an fritir. Ouais, ouais, ouais. Sirtou a Madagascar, laba, sé touzour an fritir, hein, o bor de la rout, hein, parske, tout à fait. Ouais, é par kont, a Madagascar, la pa tro gro, gro lapia konmsa, hein, plito pli pti, hein. Ouais, tout à fait. Ouais, ouais. An Chine osi, an Chine osi, banna i manz. Mé laba, sé plito ti modèl, ti kalité. Ti modèl, hein. I fo fé 500, 600 gram. Ah oui. A lorizine, lé karp koi, sété dé karp noir konm sèl-la, hein, konm tilapia, i té sort an Chine, hein. Ouais. I té anvoyé o Japon, hein, pou pouvoir nouri, pou banna gingn in ti modèl. Ouais, pou pouvoir fé grosir é nouri ansuit lé solda shinoi ki été o Japon pou la guèr. Voilà, hein, é ansuit lé Shinoi, anfin, la mut ali avèk in poison japoné laba, in ot karp, hein, é la donn dé karp koi, lé promié karp koi. D'ayèr, lé promié karp koi été noir. Été noir, konm lapia, konm tilapia. Voilà, tilapia. Tilapia, hein. Li lé devni in ti pé pli ron mintnan, avèk la zénétik é tousa. Mé bon, sé lansèt du karp koi, hein. Par kont, sé osi inportan, sé ke zordi, sé in vré indistri an Chine. Oui. Le lapia, i va bientôt détrone la karp o nivo de la prodiksion mondial. Ouais, ouais. Parske lé Shinoi lé devni zordi promié prodiktèr dan tout le basin de l'Asie. É le promié osi inportatèr de tilapia. De tilapia, ouais. Par kont, la diférans avèk laba, sé ke, an fin de kont, le lapia, le Shinoi, lé plis dan la marketing. Ouais, ouais. Li mèt pa la tèt é tout sak i s'ensuit, li vann rienk le filé. Ouais, le filé, exactement. Voilà. Sak i fé k'an fin de kont, lé jan i manz san konèt ke sé le tilapia. An métan le non latin, san konèt ke sé forséman le tilapia. Voilà, voilà, hein, poison de rivièr, hein, le poison de rivièr le pli konsomé o monn, hein, le lapia, hein. É la, ou la mèt, Sully, ou la mèt in pé de vinèg dan lo la, voilà, ou la, hein. In pé vinèg. Sé pou nétoiyé lo vinèg, alor. Voilà, pou nétoiyé. Voilà, i fo touzour konmsa, alor, hein. Ouais, fo touzour konmsa. Bien prop, la, hein. Voilà. Dakor, alor, bin, lé bon, la. Sa, sé in poison ki pouré larjman èt, koman i apèl sa ? Une activité aquacole qui pourrait être largement développée à La Réunion. Ouais, ouais. Et voilà, sur plein de périmètres. Ouais. Parske lé, bon, li lé déza prézan dan tout lé zétan. Ouais, ouais. É le Rényoné, li lé asé konsomatèr de poison. Le problèm, sé ke la mèr lé konpliké isi, é par kont, bin voilà, nou néna dé zétan, nou néna posibilité de mèt an plas dé zétan. É sa, sé in, ouais, é dé zélvaz, voilà. Ouais, ouais, ouais. É mé mi pans ke nora plin évantuèlman de déboushé, parske zordi, néna in pé i travay la po, i travay lé zékay. Ouais, ouais. Voilà, néna pétèt du potansièl a avoir. Mé dan lé zétan de La Rényon, nou na bien le karp rouz la, hein, le ti karp rouz, mé le gou lé pa tro bon, hein. Non, non. Le gou lé pa tro bon, alor ke le tilapia konm sèt-la, li, le gou lé méyèr, hein. Ouais, tout à fait. Voilà, voilà, hein. Ok. I voi, li na lo koudmin. I voi, li koné, li na labitid de fé sa. Ali, poison, sé son afèr, sa, sèl-la, hein, sa, sé son afèr, sa, poison, hein. Kan ou voi lo doi i pas partou, la. Donk, i voi, hein, i voi, li na lo koudmin dèrièr. Bon koudmin. Ah oui. Blan konmsa. Blan konmsa. Li lé prop, konmsa. Hein ? Sa i rann la méyèr sirtir. La pi okin filé, rien. Hein ? La pi okin filé dedan. La pi rien. La, lé bon. Hein ? Di amoin ke lé karp, i ponn dé zèf mal ou dé zèf fémèl an fonksion de la tanpératir. Ouais, ouais, ouais. Ben, an fin de kont, lé Shinoi la dévlop in zot indistri an produizan ke dé zalvin mal, é ke zot i vann dan tout le monn zordi, antrot lé péi d'Afrik. Ouais. Parske, bon, l'Afrik osi lé gro konsomatèr de se tip de poison-la. É lé poison mal i grosi bokou plis, hein. Voilà, tout à fait. Le poison mal, i pé ariv ziska fasilman 1,5 kilo, 2 kilo, ke nou la, anfin, k'on pé retrouvé soi dan lé zélvaz, é voilà, é mèm dan lé rivièr, koi, konm la tay de sé poison-la, koi. Ouais, ouais, hein. É Bruno Mazo, mésyé Mazo, ou koné ke le karp, anfin, le ti lapia, li na in partikilarité, li, kan sé zèf i éklo, hein, é ben, sé pti la, hein, li élèv sé pti dan la boush. Oui. Hein, dan la boush, hein. Pou protézé, zistoman. Pou protézé, hein, sé sa, hein. Tout à fait, tout à fait. Sé pou sa ke lé fémèl, bien souvan, dan la périod an été, la, parske sé la périod ousa banna i reproduit azot, i sifi solman shanj la tanpératir de lo, la tanpératir de lo i mont de 2, 3 degré, ke lé fémèl i mèt azot a ponn, é kan lé zèf lé fékondé, é voilà, li protèz tout dan sa boush. É lé fémèl, an fin de kont, i manz prèsk pa. Ouais, ouais. É ben, défoi, ou pé ariv ziska plis de 1000 pti dan la boush d'in, ouais, ouais, éfèktivman, d'in lapia. É pi sa, sé lé karp, anfin, lé ti lapia, sé in ti pé konm lapin, sa. Sa, kan i komans éklor, kan i komans fé, i fé bokou, sa, hein. Ah oui, fini. I sifi de voir in ti pé konm le Grand Étang a Salazie, ou lé inondé de ti lapia a l'intérieur, hein. Tout à fait, ouais, tout à fait. Défoi, nou la demandé, il y a plus de lapia que de l'eau à l'intérieur. Ouais, oui, tout à fait. Exactement, hein. Lé bon, alor. Bon, ben, lé bon, la fini, alor. Hein ? Ouais, fini. Sa lès aou prépar zépis, alor ? Rès pou ashé, apré, bon. Apré, pou ashé. Voilà. Ben, lé bon, alor, OK. É la, ou koup ali par ti bout konmsa, hein ? Voilà, mi tay tout bann sa ki manz pa, la. La ke dèrièr ? Ouais, mé la, mi lès, moin, mi lès pa. Ah bon. Ouais. Voilà, tay sa. Ouais. Apré, mi tir sa, parèy. Ou tir lé zarèt osi. Oui. Ou koné, konm dizé talèr Aris Lorette, ke lé Shinoi i manz bokou, bokou, bokou sa, hein, bann tilapia la, hein. É banna la, hein, zot i anlèv le filé, zot, hein. Hein ? Alor donk, si lé jan i vé alé rogardé, néna dé ti zémision de kuizine shinoiz in ti pé partou sur YouTube, hein. É zot va voir koman banna i kuizine le tilapia, hein. OK. Donk, ou anlèv tout bann zarèt la, omoin, konmsa, i anmèrd pi aou la, parske sa i pik osi, sa, hein. Sa i pik, hein. Voilà. Ou la amenn out koupré ? Oubien sa, sé le mien, sa ? Mi marsh avèk touzour mon koupré. Ah, sa, sé le vot, sa. Ah. Fini. Eh ben, voilà, voilà. É donk, tout lé koupé, la, sa prépar tout zépis, hein ? Voilà, tout zépis, apré. É apré, lé bon ? Apré, lé bon. Apré, lé bon. Kouvèr ali. Ah, dakor, alor. Ben, lé bon. Kosa la arivé ? La métod pou plish lay. Ouais, é ou la poin métod pou plish salad, ou ? Ah non, moin, mi ash mon salad. Ou ash out salad, hein ? Ouais. A lansièn, sa, hein, koup an dé é apré, i koup an kat, hein. Oui, voilà, exact. Sé sa, hein ? I fé in gro plan, voilà. Eh ben, ah oui, ben, di mèrsi in kou, mésyé, dan la salad la, la. Té, oui, nou ti bazardié de Bagatelle. Hein. Zis a koté de légliz la mèm, ousa i vann samoussa Hicham. Ouais. É ben, li la ofèr la salad, le piman vèr, karot. Eh ben, di donk. Voilà. Li èm la télé, li èm Kanal Austral. Voilà, la di sa, sé pou Kanal Austral. Mé bon, la, ou parl de Hicham, samoussa Hicham, ma fé in ti koukou osi a tout la fami Hicham, hein, ki lé de la fami osi, hein. Exact. Voilà. Sé de ma fami osi. É pi apré, tout bann, lé zanfan, hein, lé zanfan ki la repri le flanbo dé samoussa, hein. Voilà. Voilà, in ti koukou azot. Bann Cédric, tout sa la, oui, oui, oui. Bibis osi. Bibis osi. Salut, Bibis. Totok osi. Voilà. É koman ou plish sa, ou mouy ali ? Dopi talèr, ou tranp ali, tranp ali la. Ou koup dèrièr. Ouais. La. Atansion, ou koup out min. Non. Hein ? Voilà. Sé in fason de plish lay, parske sa, sé in korvé, sa, hein. Voilà. A shak foi, i fo plish lay. La, mi èm pa sa, moin, hein. É apré, ou pran la min, ou kraz dan la min konmsa. Kraz dan la min. Hein ? Ou antann le bri la, hein ? Hein ? É la, é la, ou tourn. La, ou fé konmsa, ouais. É la, ou tourn, hein ? Toto ! Rogard sa, koman i plish lay la. In instan, rogard sa. Fini. In instan, sou dolo. Toto, koman sa va ? Sa bann profésionèl. Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va bien. Toto, le mèt tout, té, ou la vi, lé ankor nèv, nou néna ankor pli dési, té. Mé kan nou lé bon patron. Ah, sé, voilà. Ti di, ou atann pa moin, patron. Li fé anou in bon kado. Li invit sa bien, non ? Lé bon, alor, bon, lé bon, lé bon, alor. Sa di koman vandredi, hein ? On diré, hein ? Ou koné ke zordi, bon, lémision k'i va difizé se vandredi-la sera pasé, mé zordi, sé le vandredi de la journée des végétariens, hein ? Ah, bin, mi kontan pou zot, i manz pa la viann. I manz pa la viann. Mé an tou ka, ou, sa fé in ti pé la viann, ou, la ? Ah oui, moin pa vézétarien, moin. Kosa sa fé, ou, la ? Ni vézétalien, ni vézétarien, mi koné pa zot, moin. Sa fé in ti rougay salé. Ti rougay salé. Hein, ou i èm sa, rougay salé, la, hein ? Ah, fé plézir la boush. Hein, di in ti pé, sé pa ou i èm, sé moin i èm. Ah, moin i èm rougay salé, la, hein ? Fé plézir le patron. Mé bon, le pla prinsipal rès kan mèm le lapia, hein ? Voilà, lapia. Voilà, hein ? Donk, alor, zordi, sé la journée des végétariens, mé dé végétariens ki manz pa dé zèf, ki manz pa du poisson, hein, sé lé pur végétariens, comme on appelle les végétaliens, peut-être, non ? Ou bien sinon les véganes aussi, non ? Végétalien, sé végétal. Li manz pa ditou, ki di poisson, ki di zèf, ki di tousa la. Ouais. Li manz ke légim. Légim sèlman, hein ? Apré, nou na vézétarien ki li manz poisson. Ouais. É apré, nou na, nou manz la viann. Ouais, ouais, hein. Sé sa, lé bien fé. Nou, lé omnivore. Lé bien ékilibré. Lé bien ékilibré. Dakor, alor, lé bon, alor. Bin, mi sa oir in ti kou bann la. Bin, é sou li, la, li la bien parti, la, in instan, hein. Ah oui, in instan. Hein, é sa, i mèt bien lay dedan, sa poisson la, hein. Oui, lay, zoignon, fo bien. Lay, zoignon, hein. Bien zinzanm osi, hein. Zinzanm osi. Zinzanm osi, hein. Ouais. Lé bon, alor, hein. Nou va oir in instan, alor. Lé bon ? OK. Donk, dèk ou la arivé, promié shoz ou la fé, hein, ou mèt out salé bouyi, hein. Pèrd pa le tan, hein. Out salé bouyi. Ousa ou la ashté le salé ? Avèk V. Avèk V, alor. V Sainte-Marie. Lé bon. La, ou fine fé bouyi ali in kou, la, hein. É bin, voilà. É la, sa la, avèk, ou fé rebouyi ali in kou, bien, sé la. Ah, mé fé bouyi mèm dé foi, alor, dé foi. Ou la vi koman Toto sa i ariv vit, hein. Ah oui, hein, li pèrd pa le tan avèk sa, li, dèk li ariv, hein. Ou la vi, hein ? Ah oui. Bin, é la, ou lav le salé, parske kan li di salé la, son non la, hein, li apèl salé. Li di salé mèm, hein. Moin, son non, sé la viann. Son non, sé la viann. É, Toto, nou voi in bonpé ti zafèr noir dedan é tousa la, hein. Alor, donk, kan li fé salé la, li mèt pa sèlman de sèl dedan, li mèt de sèl, de tin, poiv é tou osi, alor, hein. Voilà, li asézone. Li asézone tout avan, hein. Ah. Kom mi èm laké, la, mi èm laké. Ah, donk ou la mèt in salé laké, alor. Non, mi èm pa tro, moin, sa laké, la, non, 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 non. Hein ? É i paré ke, ah, ou manz pa bèf, moin osi mi manz pa bèf, mé i paré ke laké bèf, sé in afèr lé bon. É, moin, mi pé pa dir, oh, mé zamé. Bin, moin osi, mi koné pa. Mé domoun i di amoin. Ah, domoun i koné, shakinn i èm son afèr, hein. Shakinn i èm son afèr, hein. Ah, ou manz bèf, ou, non ? Non. Mé kèlkin, ah ouais. Bin, ou lé ke malbar, ou manz pa mal, bin, pa bèf. Non, mé mèm, mèm avan, ou té manz pa bèf. Oui, mèm avan, mi té manz pa bèf. Ah bon, dakor. Voilà. Donk, kan mèm, ou poz la késtion, hein, moun i manz bèf, ouais, apré pèrsone, la. Voilà, bin, moin, mi konétra pa non pli, voilà, i paré laké bèf, i paré ke lé bon. Ouais, hein, mé nou, kan la zamé manzé, nou pé pa poz la késtion pou savoir vréman si lé bon. Voilà, mi manz pa bèf, mi manz pa kabri non pli. Ah bon ? Voilà. Ah oui, avèk volay, poulé. Voilà. Hein, kom viann. Ouais, pork, poulé, dinn, zoi, kanar, oui, lagno, ke mi èm trè bien, ke mi konpans par rapor le kabri. Voilà. Hein. É ou fé masalé lagno tout, ou ? Oui, oui. Dakor, alor. Bin, bon. Bin, mé apré, Toto, alor. É la, ou koup ali konmsa. Ouais. Sa, sé la poitrine, sa, non ? Ouais. Donk, pou fé fimé, pou fé salé, ou pé pran ninport lekèl, alor. Koné, sa, sa lé gra, pa méyèr. Sa kui, la. Ouais. Banna, kan i stok la viann, ou koné pa, ouais. Kan i rès an rotar, i pèrd pa léspri. Ouais. Lot koté laba, ou prépar lé zoignon, ouais. Non, sa vit pou lé zoignon. Ou la poin manèv, ouais. Manèv. Ah, ou non ? Pa ditou. Pa, zordi, manèv a shé, koi. Manèv, kom i travay zordi, la kouri, la kouri. La kouri, la kouri, la kouri. La di son zong zordi, li la fine fé, intèrdi ali toush zafèr zépis, hein. Son zong 80 éro, la. Eh bin voilà, répèt in pé la, son zong 80 éro, la. Son zong 80 éro, 80 éro. Gard sa, gard sa, gard sa. Mont anou in ti kou lo zong, hein ? An plis, lé mantèr, 80 éro, lé pa vré. Lé pa vré ditou ? Non. Eh. Voilà. 50 éro. Oui, bon, Julie i ariv talèr, on va voir. Nou va, voilà. Èl la fé konkour, amoin, Julie, nou dé, nou va diskité pou lo pri. Banna, zot bonom la, zot lé mantèr, zot, pou lo pri. Dakor, alor, OK. Toto, dabitid, ou itiliz lo moulin, la, zordi ou itiliz lo pilon. Ah non, vien, fé in ti pé la min pou kal in ti pé konmsa. Ouais. Hein ? An tou ka, ladan, ou mèt piman, hein ? Non, mi mèt in pé. Gard kantité néna. Mèt in pé pou Adan. La, sé in ti pé pou kisa ? Adan. Adan. Ouais. A di, la, sé in ti pé piman pou ou. Ouais. Hein ? Patrick, koman sa va ? Ou la arivé alor ? Hein ? Ou la fine koup out kann, non ? Oui. Fine koup kann ? Oui, oui, oui. Anfin, la koup, fine komansé ? La fine komansé dopi moi d'juiyé. Ah, non, non, voilà. Sé pou sa nou na le direktèr de la SAFER avèk nou zordi laba, la. Hein ? Le direktèr de la SAFER, sa, alor. Bin, hein, mésyé Lorette. Lorette. Hein ? Le direktèr de la SAFER. Bin, oui, ou koné ali, oui. Bin, é la, ou, dèk ou fini avèk zoignon in koté, lay lot koté, hein ? Anfin, lay, tomat, hein ? Tomat, tomat. É la, ou koup sa konmsa, vit fé konmsa, la. Oui. La, le koudmin, ouais. Ou koné, lodèr piman i lèv, hein ? Ouais. Hein, Toto ? Lodèr piman i lèv, hein ? Défoi, néna le koudpié isi. Non, koudpié osi ? Na konbabam dan la, ou na poin ? Non, pa mèt. Pa mèt. Ah, ou fé pa konm Toto, hein, ou pil pa, hein, ou sa mix ali, ou la, hein. Mix ali, non. Hein ? Ouais. Zinzanm, lay. Zinzanm, lay, sé tou. Apré, lézot, mi razout an mèm tan. Donk, piman, lézot, i mèt in ti pé dedan. Non. Mèt in ti pé dedan, mèt pa ditou. Mèt piman kabri. Ah oui, piman kabri. Ouais, piman kabri. Hein, parske in bon kari poison, si apré piman dedan, par kont, hein. Hein ? Ah oui. Lé pa bon ditou, hein. Hein ? Piman kabri, sa, bouk. Piman kabri, shèv, bouk, bouk, ou la pa vi lodèr, piman, hein ? Hein ? Mé bon, non ? Eh, non, piman kabri la, bouk sa. Bouk, ba. Patrick, banna la romèt o tomat ? Ouais, la, sé in pé tomat otour. Ouais. Ouais. Fo pran le tan pou désal ali, hein. Sé le pli konpliké, hein, dan le salé, hein. Sétadir, si lé salé, ou manz pa. Ouais. Sé vré, li apèl salé, mé... É ou mèt pi de sèl dedan sa, non ? Ah, zamé. Ou mèt pi de sèl, hein ? Ouais, ouais. Zamé. Mank pa li. Mank pa de sèl. Boukané, boukané salé, lé rar, moun i mèt de sèl. Ouais, ouais, sé vré, éfèktivman. Ouais. Sa va ali in pé. Konmsa, si li sa daou pou fé. Mi sa zis rogard, mi sa zis rogard ali. Sa daou pou rousi, kui. Sa daou pou rousi, hein, rousi. Ah, ou sa rousi. Bin, hein ? Sa rousi ali, la. Hein ? Par kont, la, mi vé bien rousi, moin. Mé té ni in marmit konmsa, la, momon, i fo moin néna in torshon, lé pli méyèr, parske avèk la min, la. Oubien tablié, oubien... Non, lé bon. Lé bon, la, ou sa ira pa out shemiz rouz, hein ? Parske sinon, madam sera pa kontan. Bin, normalman, zordi, mi devré pa sali ali, parske la, sé, koman ou la di, journé vézétarien ? Bin, voilà. É ou la vi, nou fé ke poison, hein. Lé pa vézétarien, mé nou fé poison. Ouais, bin, ouais, ouais, ouais. Sé vézétarien, vézétalien ? Non, lé vézétalien, i manz ke dé légim. Zordi, sé vézétalien. Donk, nou pé manz poison. Nou pé manz poison. É tilapia an plis, té. Ah, gayar sa, hein ? Ah, oui. Voilà, hein. Ah, oui. Hein ? Ou vé in tablié ? Non, lé bon, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, non, li èm bien sa shemiz blan, li. Ah, moin, sé madam la fé, la di mèt sa se matin. Hein ? Exactement. Sé sa, hein ? Le blan i resort mié. Lé bon, hein ? Madam Mazo, sa va, sa va. Alor, ah, ou la donn ali shemiz blan la, mèt se matin ? Sé vré, exactement. Hein ? Sé pou sa, li vé pa mèt tablié par dsi. Ou la konpri. Li la pèr, atansion, ou di ali la fé dèrièr. Voilà, tout à fait. Dakor, dakor. Alor, mésyé Mazo, la, hein, dan la vi de tou lé zour, hein, sé kèlkin de koman ? Quelqu'un avec des convictions et ke lé la pou èd son proshin. Ah, dakor, dakor, dakor. Voilà. Mé dan la fami, kan ou na kèlkin ki okip toultan dé zot konmsa, lé in ti pé konpliké, non ? Non, o kontrèr. Non, sa va ? Ouais. O kontrèr. I fo li shoizi la bone fanm. Exactement, il faut croire. Ah, bin oui. I fo kroir, i fo kroir, hein, parske ou soutien ali a 100 %. Tout à fait. Hein, hein. Tout à fait. Dakor, dakor. Ou na konfians. Konfians, bien sûr. Bien sûr. Heureusement. Heureusement, hein. Nou lé in koup, nou travay ansanm, épi nou i kroi. Oui, oui, konm di konfians, bien sûr, sé dan sèt kours ki désid de fèr pou sèt shanm konsilèr, hein, sé pti artizan-la, hein. Oui. É Dieu sait si nou lé nonbré, sé pti artizan-la. Exactement. Hein, dakor, alor. Il y en a beaucoup. Lé bon, alor. Ok, mé mi lès aou réponn o téléfone parske ou lé solisité, la, hein. Exactement. Sé in artizan, sa, ki ramèn son anvlop pou ou, la. Sé sa. Voilà, hein. Voilà, tout à fait. Lé bon, mi lès aou, mi lès aou, alor. Merci. Hey. Dèk ou ariv, zoignon dan luil, hein. Ok, konm di sèrtin, la, lé bon, kan i fé tcha. Kan i fé tcha, hein. Alor, le kou d'min, hein. Èske banna i koné poukoi i mèt zoignon an promié ? Ah, mé sa, di anou. I apèl sa sué, sétadir ke loignon, sa lash zistoman in anzim, é sèt anzim-la, zistoman, an mélanzan avèk de luil, i mèt in ti pé d'lo. Ah ouais. É avèk lo ke lé dedan, avèk luil, avèk le zoignon an mèm tan, i pèrmèt de fèr in liézon. Malérèzman, nana sèrtin, souvan, nana tandans a mèt de lay, or ke lay, i oksid luil. Ah, dakor, dakor. Donk, sé pou sa, i fo touzour mèt loignon. É si nou lès zoignon konmsa an tournan, Zénéralman, bann Morisien i pran sa pou fé briani. Briani. Kan i fo lès bien rouzir. Voilà, kan ou ash le koin, i tourn konmsa, ou ramèn ali o milié, é ou tourn é ou ramèn ali. Voilà, Sully, li la di konmsa, i fo lès lé zoignon sué. Hein ? Mé tan k'i fé pa sué anou, lé pa grav. Voilà, tan ke lé bon. Lé bon. Lé pézan, hein, sa, bidou mari, tan k'i fé pa sué anou. Ben, exact, ben oui. Arèt fé sué anou, donk. Arèt fé sué anou. La, ou lès ali bien revenir, alor, hein. La, ou lès ali bien revenir. Voilà. Donk, pa rouzir, mé zis sué, sétadir ke li devien in pé moelleux, hein. Tout à fait, tout à fait. De toute façon, nou va voir, luil, li vien in ti koulèr koloré dedan. Li kolor luil osi, hein. Voilà. É donk, la fason li sué, si ou voi su le bor, par égzanp, i komans kit in pé, sé la k'ou ramèn ali o milié é ou ramèn lézot dedan. Dakor. Sé bien konmsa ? Voilà. Ouais, eh, moin la bien mont ali. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Mé bon apranti. Mé mi kroi ke mésyé Mazo la pa bezoin tro, hein, Bruno ? Ben, ékout, i fé kan mèm 21 an mi fé sa. Donk, 21 an, hein. An tan ke... Out métié de baz ? Mon métié de baz, moin lété ponpié an métropol. Oui. É kan moin la ariv isi, bon, moin la travay dan la sékirité, sé pou sa la karir. Hein ? Donk, ansuit, moin la form bonpé de moun, moin la lès ma plas, moin lé parti ayèr. É ayèr, moin lété organizatèr de résépsion. É moin lé touzour d'ayèr organizatèr de résépsion. É zordi, plis ke zamé, ben, mi fé la kuizine é mi donn dé kour de kuizine osi de tanzantan. Dakor, alor, hein. Sof ke kan moin mi fé, ben, pou moin, sé in ti marmit, sa. Parske kan nou fé kui manzé, sé 300, 400 pèrsone. Ah, ouais, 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 ouais. Alor, di amoin in ti kou, zis ke nou lé ant nou la, hein. Oui. Poukoi sèt kours a la Chambre des métiers ? Ben, ékoutez, la Chambre des métiers, lété absan, i fo rekonèt. Kan mi antann ke le prézidan, a lèr aktièl, i di, oh, konmsa, li la fé 95 %, lé fo, lé totalman fo. Moin, mi vé ramèn kékshoz de nouvo. É zordi, plis ke zamé, moin la angaz amoin a ne signé okin manda politik. Mé pir, sé ke mi vé aport vréman in dinamik a la Chambre des métiers. Moin la u plizièr projé, plizièr shoz ke moin la anparlé avèk lé diféran kor de l'État. Mé la, nou néna in ékip ki koné vréman le térin parske sé dé trè ptit zantrepriz. É fors est de constater aujourd'hui, tous les chefs d'entreprise, i pèy zistoman in CFE tous les ans, mé malérèzman, la poin de sèrvis. Ouais, ouais. Kan ou la bezoin in ransègnman. De lay dedan tout de suit, hein. Exactement, lay, zinzanm. Voilà. Kan ou la bezoin d'in ransègnman, kosa i spas, ou lé oblizé pran randévou. Aujourd'hui, le chef d'entreprise la pi le tan. La pi le tan pran randévou, li vé in répons tout de suit. Ouais, ouais. É la, lé zafèr i avans tèlman vit ke lé répons i doi èt iminant, parske sinon, lafèr i pas é li, li pèrd de larzan. Exactement. Hein ? Ben, kan mi antann ke la, dan le program, oui, li sa mèt in web TV, oui, mi poz amoin la késtion, èske bann chef d'entreprise la, i sa gard Martha dovan la télé ? Martha, fé la kuizine. Ah, lé chef d'entreprise, sé dé chef d'entreprise, i sava travayé, i rès zamé dovan la télé. Bien sûr. É kan le soir, zot i ariv, ben, le peu de tan, sé avèk madam. Ouais, ouais. Marmay, i koz in ti pé de sak zot la fé la zourné, ou sinon i manz, apré i tonm, i dor. Ouais, ouais, ouais. Mé na tro de shoz a fèr. Ouais, ouais. Nou va parlé talèr, lor d'in interview ke nou va fèr ansanm, de sé kolaboratèr ou kolaboratris de chef d'entreprise, ki lé trè inportan, hein. Voilà, la kolaboratris ou le kolaboratèr du chef d'entreprise lé pa la sèlman pou fé kui manzé, pou atann le chef d'entreprise rantré, hein. Exactement. Li partisip a la vi de l'entreprise osi. Mé ou koné, souvan, nou na tandans a oublié. É malérèzman, la Chambre i doi konsèy zistoman sé chef d'entreprise la, parske sèrtin, lor dé kontrol, si le chef d'entreprise néna son madam la antrin travayé, lé pa déklaré, ouais, ben c'est une faute grave, sé dé zamann. Bien sûr, bien sûr. Hein ? Donk zordi, la, ou di plis. Donk zordi, plis ke zamé, nou doi donn dé konsèy. É sé pou sa, sur notre liste, mi koné pa zot la vi, donk nou la mèt 17 om, 17 fanm sur notre liste. La parité est atteinte, alors, hein ? La parité lé totalman atin, d'otan plis ke nou néna dé fanm dan le batiman, donk i pé osi kozé. Oui. É kan nou la bezoin fé le dialog sosial, ki de mié in madam pou kozé ? Bah oui. Donk, sé pou sa, sèt parité, nou angaz anou zistoman a tenir ali ziska bout. Mé sé dé parité ousa dé fanm néna zot mo a dir. Voilà. Néna bonpé de métié zordi, plis ke zamé, ben, banna la bezoin antann, la bezoin konèt in sèrtin nonb de shoz. É nou doi absoliman éséy de fèr an sort ke, a travèr sa, ben, lé fanm néna osi otan de pouvoir ke lé zom é néna in plas pou pouvoir fé viv lékonomi de La Rényon. Dakor, dakor, dakor. Nou poura suiv aou dan in interview ki lé sur canalaustral.tv pou tout lé chef d'entreprise ki rogard anou, hein, é osi pou tout lé téléspèktatèr de La Rényon, de l'Océan Indien ki rogard anou, hein. La, nou kontinié avèk le kari poison. Alor, rogard sèlman la koulèr. Mi voi, mi voi. Ou fine mèt safran dedan, la, alor, hein ? safran péi. Safran péi, hein. Sé pa ninport koi, sé safran péi. Ba oui, sé mon momon ki fabrik. Hein, safran bann Michalèt, sa ? Ah bon ? Ouais, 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 parske li plant son safran, li rékolt, li mèt sèk dan in vann su la tol, é apré li moud, li miks sa. Voilà. Chef, ou la romarké, la poin zoignon lé brilé otour, hein ? La poin zoignon lé brilé, hein ? Lé bien tourné, hein ? Voilà. Hein ? Ouais, ouais. Poukoi mèt in ti pé piman dedan la, non ? Ah, si. Après, hein, un instant. Ouais. Le plus dur à faire, c'est cette sauce-là, hein, pour kari poisson, hein. C'est ça la base. Ou koné, tout demoun La Rényon ki fé kui manzé, i koné ke kan ou lé dovan in marmit, i fo rèsté. De manièr lé vréman... Fo pa alé bat karé la, hein, i fo rèsté la, hein. Exactement. Voilà. É donk, ou voi bien, kan i tourn konmsa, ouais, ou voi ke vréman, i fo rien brilé. Voilà. Regard in ti kou so kouvèrk. Ah, la, lé bien, hein. Fo in ti kouvèrk, la. Sully, pa mèt in ti kou lo kouvèrk, s'il te plaît. Ah, mèrsi. É nou bès in ti pé d'fé é nou lès ali ankor. Voilà, hein. Lo bouton lé la. Mi lès, nou bès in ti pé d'fé. Voilà. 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 In ti pé dolo dedan pou évité ke li krout. Hein ? Exactement. Voilà. Sé la sèl foi ke sa rajout dolo dan in kari poisson ? Alor, nou la pa rajout dolo dan lo poisson, nou la rajout dolo dan la sos. Ouais, mé ou rajout zamé dolo dan lo poisson, hein ? I rajout zamé dolo. Zamé, zamé, hein ? Voilà. Mé dan la sos, ou pé, pou évité ke la sos i krout, hein ? Tout à fait. Hein, déglas in ti pé la sos. Hein ? Exactement. Mé moin, mi déglas touzour sèt sos la avèk in ti alkol, moin, in ti rom bien de shé nou, hein, in ti rom sharèt. Ah, osi, de tanzantan ? De tanzantan, apré, lo rom sharèt, parfoi, i sonn in ti pé la. Ah bon ? Bin, kan li fine kui, non, non ? Hein, lalkol la fine volé, kan li fine kui. Voilà. Mé bon, anvoyé. Alé, nou sava. Nou kouv ali, pi apré, nou atann in instan. Toto, ou la fé revenir out salé ou la, lé bon, oui, ou fé bouyir ali dézièm foi, pi revenir ali, hein. Bin, fo bouyir in ti pé mèm. Dakor, hein. Bon, Dina Devi osi la, koman sa va ? Bonjour, sa va bien ? Oui, bin, lé rar osi, dernié tan. Oui, bin oui. Hein, dakor. Alor, eh, ou manz salé, ou ? Oui. Mé zordi, sé la zourné dé vézétarien. Bin oui. Sé pa grav. Bin non. Eh, bon, la zourné dé vézétarien pou lé vézétarien. Voilà, moin pa vézétarien, moin. Ah, nou pa vézétarien. Non. Ah oui. Dakor. Mé zénéralman, la, lé malbar, an zénéral, la plipar, na bonpé lé vézétarien, non ? Pou in sèrtin périod, pétèt a in moman doné, mé apré, non. Apré, kan karèm la fini. Lontan, tout demoun té manz tout zafèr, donk, Ah bon, dakor, hein. Mé de tout fason, voilà, i fo lo shoi osi, hein, oui, sé sa, voilà. Mé bon. É pi, bin, apré, sé in shoi. Ouais. Mé voilà, sa n'anpèsh pa. Ah bon, dakor, alor. Bon, bin, nou va oir Toto fé son salé, alor. Oui, hein ? Eh, in ti koukou. In ti koukou. Oui, pour Madame Marie-Michel de Bras-Panon, donc Marie-Michel Renard, oui, qui est une fan, donc elle rate aucune émission. Oui. Donc un petit coucou pour elle et bien sûr pour tous les autres spectateurs qui regardent régulièrement Kanal Austral. Dakor. Voilà. Sé bon, mèrsi bien. À bientôt. Alé. La rajout dé piman kabri dedan. Ah, la sos lé bon, lé épé. Sa, sé bon, hein. Ah oui. É sé a se moman-la ke la rajout dé gro piman kabri dedan, hein. É talèr, Toto poz amoin in késtion, domann amoin si bann piman kabri la, sé piman kabri bouk oubien pa shèv. Eh. Ma di bouk. Lodèr piman kabri la, la. Ah, normalman, kan li kui, sé lodèr bouk. Ah, lodèr bouk. Sé lodèr bouk. Voilà. Hein, hein. Toto, li poz aou sé késtion, hein. Ah, bin oui, défoi, mi domann osi, sé in késtion la, li. Voilà. La, ou lès kouvèr ali bien. É in instan, ou rajout lo poison la. Dan 2 minit, la, poison dedan, omoin konmsa, lès ali. Apré, sekoué dé kou, marmit. Normalman, li devré èt bon. Mé bon, apré, la gingn koz in pé, nou dé. Pa de problèm. Mé bon. Zoignon, Toto. Piman. Ah, piman, i mèt la, hein. Re-bienvenue. Ah ben voilà, ben voilà, moi je te souhaite la bienvenue. Ben, bienvenue, Julie. Ben merci, hein. Ça va ? Oui, et toi, ça va ? Moi, ça va. Bon, ben c'est bien. Eh bien, ben, t'as froid ? Oui, j'ai froid. Ah, d'accord, lé bon, alor, ok. T'as vu ça ? Regarde ce que Toto est en train de faire. Oui, ça a l'air très joli, ça a l'air très bon. Comme d'habitude, tout ce que Toto il fait, de toute façon, lé excellent. Donc voilà. D'accord, ok. Rienk zoignon, piman la, hein. I mèt pa lay dedan, hein. I mèt pa zépis dedan. I mèt zoignon, piman, tomat. In rougay, sé pa in kari, hein. In rougay, sé pa in kari, hein. Zoignon, piman, tomat. Moin lé tout à fait dakor avèk li. I mèt pa ot shoz dedan parske li di aou ke kan lo salé lé déza asézoné, Exactement. La pa bezoin d'èt asézoné plis ke sa, hein. Exact. É rogard lo ti koulèr la, avèk sé tomat bien rouz la, kosa i donn la. In gran klasik sa, hein, rougay salé, hein. Ou voi, lo boug néna lo bon kou d'min, in. In, i voi. Ah oui, néna lékspérians dèrièr. Bin. Li vien pa dir, mi fé frir déza, mi mèt dolo, ah, oh. Alor, kui, in. É la, ou la razout dé troi trik, konm té pa la, la, tousa, la razouté la, dé fèy kaloupilé. Dé fèy kaloupilé, zis pou gingn, zis pou gingn in pé lo gou, in, voilà, sé sa, in. Kan mi travay dan la kuizine, i fo absoliman mon min lé mouyé, moin. Ah, i fo lo min lé mouyé. Sé la mi san bien lo bann morso, sé la mi san bien. La, ou mèt ali bien a lintérièr, konmsa, konm in bon kari poison ordinèr ke i fé. In, sof ke lo lapia lé in ti pé pli dir ke dabitid, di non ? In, ah, ou ki koné bien lo lapia. Lé tann, li. Lé tann, li. Ouais, sé bann gro, gro kalité la, in pé moiyin, moiyin. Ouais, ouais, bann mal rouz, konm di Charles, in. In, konmsa, i apèl sa bann mal rouz. In, lé gro, in. Gard la tèt la, koman lé gro. Alor, moin, moin néna in téknik. In ? Mi èm bien mèt dabor bann morso konmsa. Ouais. É apré, la tèt la. La tèt an plin milié. Mi trap ali dan milié é mi fé rant in ti bout konmsa. Ah, fé rant in pé la sos dedan. Voilà. In ? Kan mi trap ali. Ouais, ouais. Sé konmsa mèm, shèf ? Ah oui. Voilà. Salé avan osi, in. Sélestin, lé bon, la, non ? Ah, non, non, sa, mi èm pa tèlman. Ah, bon, sé rougay salé, mi èm sa. Ah oui, sa, mi èm sa. Fé plézir, in pé, parske sinon, i gard in pé nou, Patrick, koman i fé ? Patrick osi, moin, i èm rougay salé, non ? Oui. In, alor, in ? Pa rienk amoin, in. Tanzantan, in ti rougay salé, bon, sa, mé Patrick va mèt son tablié zordi. Ah, non. Avèk in ti tablié nèf. Zoignon vèr dedan. Ouais. Ou pé avoir in ot torshon. La, ou sa sekouy ali in pé, la, alor. Ouais. In ? In dézièm torshon, la. É la, ou sa zoué kayanm avèk li, la, in ? Pou dékolé sa. Pou dékol lo fon. Voilà. É tout o lon de la kuison, sa zoué kayanm konmsa avèk li, in ? Exactement. Ok. Sa di in bon kari poison, i pas pa kuiyèr dedan. I pas pa kuiyèr dedan, in ? Exactement. Voilà. Exact. Li va krazé sinon, in. La, tout lé bien réparti. Donk, du kou, la nésésité, kan ou mèt ali dedan, de bien plas ali in bone foi pou tout, in. Exact. Voilà, in. Dan lo milié, konm la, li sa larg in ti pé son lo, donk dan lo kèr, dan la tèt konmsa, la, dolo i rant, voilà, parske sé la tèt ki va pran in ti pé plis de tan pou kuir. Exactement. Donk, i vo mié mèt la tèt an plin milié pou ke lo fé, la, in, li lé santralizé sur lo milié é la kuison lé pli intans o milié. É nou voi, in, nou voi zistoman kan tout i rovien, i rovien an plin milié. Voilà. Donk sé pou sa la tèt nou plas ali èksprè konmsa. Ouais, tousa lé in téknik, in, k'i fo konèt, in. Sé avèk lékspérians, in. Avèk lékspérians, in. Sa, sé in poison tèt dir, sa, tèt dir. Sé in poison tèt dir, sé pou sa i mèt sa, la tèt an plin milié, zis sou lo fé, in. Ou fé lo fé zoignon vèr. Ouais, la, lé gingn in ti pé sa, ti laba. Gingn in ti pé. Bin, banna, antretan, la fine fé in ti salad, in ti piman sitron, in. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou la mèt in pé piman, gro piman dedan. Ouais. In ? É la, ou aroz ali konmsa, in ? É voilà. Gard ali, ou la vi koman li fé sa ? Sa sé teknik. Alé, ou la vi son ti kou d'min dèrièr la, in ? Sa sé teknik. Sa sé teknik, in ? Koman ou fé sa ? Refé anou in ti kou la. Ouais, ya. Sé balba. Sé balba. É lo kou la fin. In ? Voilà, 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 voilà. Alor, koman sa va, zot dé, zot, in ? Zot i ariv kan lémision la, anfin, kan la kuizine lé fini. Ah, moin, j'étais là. Ah, ou té la ? Èl té la, èl. Ouais, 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 ouais. Eh, mi poz la késtion a Julie talèr, mi domann ali, èske li néna in rob noir avèk dé poin blan oubien in rob blansh avèk dé poin noir ? Moi, je pense que c'est noir avec des points blancs, non ? Noir avec des points blancs, alors. Bah, écoute, celui qui veut, bah, il prend comme il veut, pour, Ah bon, on est comme ça, alors ? Ah bon, hein ? Non, mais c'est pas ça. Mais si toi, tu veux voir une robe blanche avec des points noirs, je ne sais pas, pourquoi pas ? Elle est bonne. Il peut passer aussi, il peut passer aussi. Pourquoi pas ? Comme tout à l'heure, oh là là, moi, c'est une robe blanche avec des points noirs. Pourquoi pas ? D'accord. Ben, elle est bonne, alors. Mais oui, pourquoi pas ? Ok, ok. C'est une façon de voir les choses. Ah, Julie ! Ou la fé out piman, pa di amoin. Hein ? On di la, vien oir sa. Julie, vien oir sa. Zot la fé son piman, li la pa di. Akoz out piman lé koloré konmsa, ou ? Parske ou la mèt kosa dedan la ? Ou mèt karot andan la ? In pé karot, in pé sitron, in pé Kotomili. Kotomili. Kotomili, ouais, lé bien koloré, hein. Ah oui, lé bien. Hein, bien koloré, hein. Mé i fo donn in ti gou in pé égzotik, hein. Voilà, hein, la koulèr. Bèl koulèr. Ah oui, parske nou, sirtou, nou atann sa, lo piman, hein. La piman la, hein, lé vèr la, hein. Ouais, mais le vert n'a pas que le piment, hein, c'est la kotomili. Ouais. Ouais. Pèrsi osi, ou va mèt dedan ? Pèrsi, non. Pèrsi, non. Kotomili solman, hein. Kotomili solman. Ouais. Bin, lé bon. Piman kabri. Hein. Ok. Bon, bin, dan in instan, nou manz. Nou atann lo poison, li fini kui. Voilà, lo tan mi aranz in ti pé. Aranz in ti pé. Bin, in instan, nou sava alor. Lé bon ? Ok. Lé bon. Alors, Julie ? Oui. Té bon ? Ah oui, té excellent. Hein. Bien manzé, lo lapia. Ou lé pa tro lapia, hein ? Disons que c'est pas un de mes poissons favoris. Ouais. Voilà, le goût du lapia, il est bien particulier, comme disait Alexandra. Les épices sont très bonnes dedans. Alexandra, les goûts. Alexia. Alexia. Je sais pas pourquoi ma chérie me pense à Alexandra comme garde, ouais. Donc voilà. Alors, donc, comme Alexia té pou dir amoin talèr la, c'est peut-être pas, voilà, notre poisson favori, hein, mais le goût, en tout cas, le cuisinier l'a bien fait, ali. Tu as des bonnes épices dedans. Avec le petit piment, il accompagne super bien. Et la salade, c'est... D'accord. Et le salé de Toto ? Té, le salé, ma pa u lokazion de gouté, mé, ah ouais, té, na lèr tro bon, koi. D'accord, alors. Bon, bah, la prochaine fois. Ah, osi, pa gout salé, ou pa karèm, non ? Non. Non, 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 mé salé, sa, ouais, mé, hein ? Lapia osi, pa tro. Ça va, ça va. C'est un goût particulier, ouais, un petit peu fade, mais c'est... Lé mié griyé, oui, voilà, avèk du sitron desi, hein. Exactement. Voilà, hein. Mé par kont, néna, i manz bien laba, li èm sa, li, hein, Sully, hein. Hein ? Ah, moin osi, mi èm bien, hein. Ou koné, lé gou la, c'est parce que c'est des goûts, comment on va dire, ancestral, des goûts ancestraux ou des goûts ke nou la koni kan nou té jenn, é donk la, mintnan ke nou artrouv ali, ah, la, nou lé kontan, nou èm sa, hein. Sé zasièt, i di, ou va voir la grosèr, la bann zarèt ladan, hein. Hein. É pi, ou la bien manzé. Voilà, voilà. Ben, François, pa manzé. Hein ? Ah non, zordi, ma di, mi fé karèm zordi. François la manz son téléfone. Fo shanz in kou. Shanz in pé. Shanz in pé. Ben, la di toultan, mi manz la télé. Donk, voilà, voilà la prèv ke lé pa vré. Mé bon, li jenn. Li jenn. Li jenn, alor, hein. Aujourd'hui, c'est la journée mondiale des, pas des végétariens, mais des végétaliens. Végétaliens. Hein, donk, bon, ouais, nou, sé pou sa ke nou la fé poison. Mé vézétalien i manz pa poison, hein. Non, ben, moin, mi manz le pork. Ah bon, Malbar i manz pork, ouais. In pé rienk bèf. Mé bon, alor, ok, ben, la proshèn foi, alor, nou artrouv, hein. Hein, petite émission tranquille aujourd'hui, Julie, Anzina, Davy, hein, nou artrouv la proshèn foi, alor. Sympa, avec plaisir. Lé bon ? Bisous. Bye bye, à bientôt. À bientôt.